duit yang kita pakai daripada orang itu, dia dah rugi. Dalam hal tak boleh nak guna duit itu sebab kita pakai. Yang untung siapa? Kita yang untung karena kita yang pinjam. Orang itu secara tidak langsung dirugikan karena tidak dapat gunakan duitnya sebab duitnya dipinjamkan kepada kita. Pada dasarnya hutang itu diperbolehkan bila dalam keadaan perlu, bukan menjadi satu kebiasaan. Orang yang tak perlu berhutang, jangan hutang. Satu hari Nabi berhutang 20 sak korma kepada seorang bernama Zaid, seorang Yahudi. Zaid itu datang kepada baginda Rasulullah, kamu ini adalah orang yang lambat bayar hutang, tak tunaikan bayaran hutang on time, tepat masa, selalu menunda-nunda bayaran hutang. Sayyidina Umar ada di sebelah Nabi SAW. Sayyidina Umar marah kepada dia disebabkan oleh kerana dia tegur Nabi sedemikian. Aku penggal kepala kamu, kamu kata demikian kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, orang yang memberi hutang berhak untuk bercakap karena itu duitnya. Dan patut yang kau bagi tahu kepada aku untuk aku bayar hutang lebih awal. Engkau bagi tahu kepada dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan elok. Yang punya duit berhak untuk bercakap, kata Nabi SAW. Maka Nabi bayar hutangnya berlipat kali ganda. Kata Nabi SAW, sebaik-baik orang yang berhutang, yang baik dalam pulangan hutang. Sebaik-baik orang berhutang, yang baik dalam memulangkan hutang. Ya, ini apa maksudnya baik memulangkan hutang? Bagi lebih. Hutang 10 ringgit bagi 15 ringgit. Itu riba lah. Bukan riba kalau itu pemberian tanpa syarat. Tapi kalau dia orang bagi hutang, aku bagi kepada engkau hutang 10 ringgit, jangan lupa pulangannya lebih ya. Baru di sini jadi riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Hutang piutang yang membawa untung itu riba. Tapi kalau orang hutang 10 ringgit dipulangkan oleh orang berhutang 15 ringgit tanpa ada syarat daripada yang memberi hutang, maka itu adalah orang yang baik dalam membayar hutang. Nabi berhutang. Ketika bayar hutang dibagi lebih oleh Nabi SAW. Sebabnya hutang, duit yang kita pakai daripada orang itu, dia dah rugi. Dalam hal tak boleh nak guna duit itu sebab kita pakai. Yang untung siapa? Kita yang untung karena kita yang pinjam. Orang itu secara tidak langsung dirugikan karena tidak dapat gunakan duitnya sebab duitnya dipinjamkan kepada kita. At least paling tidak kita membayar ihsan orang itu yang sudah berbuat kepada kita dengan ihsan kita beri kepadanya. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Orang berbuat ihsan kepada kamu, balaslah ihsan itu. Faham dong? Kecuali orang yang memberi hutang ni orang kaya, ya kan? Yang berhutang ni orang susah, ya kan? Dia beri pulangan pun lebih. Paham lah, awak ada banyak duit, ini orang susah pinjam, pulangkanlah hadiah tu, tak payah nak ambil balik daripada orang tersebut karena dia pun juga orang yang susah. Faham dong? So indah dalam Islam ini diatur sedemikian dalam masalah hutang piutang. Faham dong? Gal hada berkenaan dengan hutang. Matlul ghani ghulmun. Orang yang menunda-nunda membayar hutang adalah perbuatan yang zalim. Kita dalam hukum fiqh, kalau orang meninggal dunia, kemudian ada hutang. Hutang. Jadi orang meninggal dunia ini yang pertama diselesaikan oleh ahli waris bukan ingin tahu berapa haknya sebagai ahli waris, tapi perhati dulu berapa hutangnya. Ada hutang atau tidak? Faham dong? Oleh sebab itu catat kalau ada hutang, selesaikan segera kalau ada hutang, pastikan catatan itu di tempat yang orang lain boleh tahu. Apa-apa jadi kepada kita, orang lain boleh tahu apa masalahnya. At least paling tidak minta halal kepada orang yang
yang memberi hutang kepadanya supaya orang itu tak tertanggung hutang tersebut.